Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala bahwa pada hari ini kita boleh jumpa semula dalam suatu sarahan dalam talian melalui Zoom meeting, dan untuk mulakan sarahan dalam talian pada hari ini, jom bersama-sama kita melafazkan basmalah. Bismillahirrahmanirrahim. Sarahan saya pada hari ini nak meneruskan, nak melanjutkan apa yang dah saya dedahkan pada minggu lepas, yaitu mengenai sastra dan pengkajian sejarah atau pembelajaran sejarah. Oleh itu, saya nak share PowerPoint saya. Oke. Minggu lepas saya dah mendedahkan satu contoh ya. Jadi macam mana sastra itu boleh memperkayakan pemahaman. Halo, bila nak bergaduh kena di luar bilik kelas ya. Bilik Makan puasa. Kalau atur kelasnya siapa nih, kena bagi tahu tuh bila nak bergaduh baiknya di terminal ya. Apa ya? Apa yang di meeting. Atau boleh di silent, boleh di unmute. Hello, admin. Adminnya pun tidur mungkin ya. Macam itulah, kena di unmute ya. Apa yang bergaduh. Bising je macam macam pelajar yang tak bertamadun ya, bertamadun tak beradab ya. Oke. Kena silent, kena dengar sarahan saya. Mana pula tadi share screen saya. Gaduh ya. Oke ya, jadi apa nih? Sastra itu adalah untuk memperkayakan pemahaman sejarah ya. Supaya bila kita belajar sejarah itu ada yang nak gaduh lagi ya. Gaduh ini bukan gaduh bahasa Sunda, gaduh ini ribut ya. Halo admin, siapa nih admin? Bagi tahu saya. Tak ada pun admin seorang pun ya, tidur aja. Siapa nama admin sekarang nih? Halo. Tuh hostnya Bapak. Hah? Yang boleh unmute pelajar tuh supaya tak bergaduh awak kan, bukan saya. Yang sudah ada co-hostnya, ada Dika sama Khairun, Pak. Coba semua ditengok tuh pelajar-pelajar tuh, tak boleh bergaduh, tak boleh bising ya. Dia kecoh saja. Apa nih sarahan saya nih ya? Bila bergaduh sebaiknya lab daripada Zoom nih ya. Tengok semua di unmute kecuali saya dan awak yang boleh mute ya. Oke. Jadi apa nih sastra nih memang untuk memperkayakan bila kita mengkaji sejarah. Jadi supaya tak setakat paham, tapi juga ada rasa seronok ya. Seronok belajar sejarah ini boleh paham. Karena itu kita boleh guna sastra. Jadi apa yang penting adalah kena pahami dulu peristiwa sejarahnya. Kena pahami dulu apa yang berlaku. Jadi bukan dibaca dulu sastranya, karya sastranya, bukan. Tapi apa nih, buku-buku ataupun artikel dalam jurnal akademik ataupun dapatan penyelidikan kena dibaca dulu supaya boleh paham. Selepas paham, kita kena ambil contoh karya sastra untuk memperkayakan pemahaman kita mengenai apa yang berlaku dalam sejarah. Jadi bila nanti awak
bentang ataupun presentasi, termasuklah membuat kertas kerja penutup. Yang penting adalah pertamanya pahami dulu apa yang berlaku dalam sejarah itu, ya. Dan lepas itu boleh ambil satu karya sastra, sama ada novel ke, puisi ke, atau yang lain ke, untuk boleh memahamkan apa yang berlaku dalam sejarah itu, ya. Nah, itu yang kritikal, yang penting, ya, yang nak saya kongsikan pun pada hari ini. Saya nak mendedahkan semula apa yang minggu lepas saya dah dedahkan. Pertamanya, bila kita nak faham mengenai zaman pendudukan Jepang pun zaman revolusi Indonesia, kita boleh guna novel ataupun kumpulan cerita ringkas daripada Idrus, yaitu dari Ave Maria ke Jalan Lain ke Roma. Jadi kita boleh membaca karya sastra Idrus ini selepas kita boleh paham mengenai zaman pendudukan Jepang, mengenai revolusi Indonesia. Bila kita baca terus novelnya Idrus dan kita tak paham zaman pendudukan Jepun, tak paham pun revolusi Indonesia, kita macam tak paham pun apa yang Idrus katakan. Jadi supaya kita boleh paham novelnya Idrus ini, pertamanya sekali kita kena baca secara penuh, secara paham mengenai apa yang berlaku pada zaman penjajahan Jepun dan apa yang berlaku pada zaman revolusi Indonesia. 1942 hingga 1945 zaman Jepun, dan 1945 hingga 1950 zaman revolusi. Tentu sudah wujud pun karya-karya akademik standar mengenai zaman Jepun ataupun zaman revolusi Indonesia. Itu kita kena baca. Kena baca dulu karya-karya ataupun dapatan-dapatan penyelidikan yang standar mengenai zaman Jepun maupun zaman revolusi Indonesia. Selepas itu baru nanti baca karya Idrus. Misalnya zaman Jepun, supaya kita memperoleh satu pemahaman yang betul, yang komprehensif, kita kena bacalah buku daripada Hari Jinrih Benda. Ya, itu satu karya PhD dia di Cornell University, ya. Tajuknya adalah, dah ditranslate pun ke dalam bahasa Indonesia, Bulan Sabit dan Matahari Terbit. Nah, itu Islam Indonesia pada masa Jepun, ya, 1942 1945. Boleh baca pun latihan ilmiah saya, latihan ilmiah itu skripsi, ya. Latihan ilmiah saya mengenai zaman Jepun pun masih S1, ya, macam awal lah, ya. Jadi boleh pun baca latihan ilmiah saya. Tentu banyak pula zaman Jepun ini yang boleh kita baca dari hasil kajian para sarjana dari dalam maupun luar negara, yang supaya kita boleh paham apa yang berlaku pada masa Jepun, termasuk pun pada masa revolusi Indonesia. Tentu karya-karya standar macam bukunya Kehin, ya, Nationalism and Revolution in Indonesia, sudah ditranslate pun ke dalam bahasa Indonesia, Nasionalisme dan Revolusi Indonesia. Ini buku klasik nih, buku wajib, ya. Bila pelajar sejarah tak baca buku nih, awak macam belum hatam, ya, belum hatam nih, belum tamat lah, belum diiktiraf selaku pelajar sejarah, ya. Saya baca buku ini masa pelajar macam awak, ya. Jadi saya dah baca buku ini masa masih lagi saya jadi pelajar, ya. Itu satu buku klasik, ya, yang kena dibaca supaya kita boleh paham apa yang berlaku pada masa revolusi Indonesia. Pun boleh membaca bukunya Ben Anderson, ya, mengenai Jawa in the Time of Revolution. Sudah ditranslate pun ke dalam bahasa Indonesia menjadi Revolusi Pemuda. Supaya boleh paham apa yang berlaku
pada masa revolusi, termasuk peranan pemuda, termasuk peranan arek-arek Surabaya. Kena bacalah buku daripada Benedict Anderson ini ya, ataupun buku daripada Anthony Reid ya, buku Anthony Reid, Indonesia National Revolution, Revolusi Nasional Indonesia, dari translate pun ke dalam bahasa Indonesia. Jadi buku-buku standar itu kena dibaca dulu supaya kita boleh paham mengenai peristiwa sejarahnya. Dan dah seperti saya dedahkan, bila kita mendedahkan ataupun menjelaskan sejarah sebagai satu peristiwa, macam tak seronok sebab dia setakat bicara mengenai bila, siapa kan, di mana, macam tu je. Adalah macam mana atau bagaimana dan mengapa. Tapi sejarah ni fakta-faktanya terhad dan macam kurang hidup menggambarkan dialog di antara tokoh-tokoh sejarah ataupun menggambarkan persekitaran pada masa itu. Karya sastra, sama ada novel ke, puisi ke, cerita ringkas ke, atau cerpen atau yang lain, itu boleh memperkayakan peristiwa-peristiwa sejarah yang dah kita pahami. Dalam konteks ini, novelnya Idrus dari Ave Maria ke Jalan Lain ke Roma boleh memperkayakan apa yang berlaku pada masa Jepun, apa yang berlaku pada masa Revolusi Indonesia. Misalnya pada masa Jepun ya. Jadi semua orang tahu masa Jepun ini masa yang amat kejam ya, amat represif, sehingga masyarakat terikat akar umbi, ramai yang kelaparan, ramai yang sakit ya. Satu segi, di segi lain kerajaan Jepun terus membagi propaganda bahwa Jepun adalah satu kerajaan yang hebat, yang cemerlang ya. Sehingga bila masyarakat akar umbi mendengar propaganda Jepun, di satu segi, di segi lain dia pun tengah kelaparan ya. Idrus kata orang ini masa meludah ya, jadi meludah, tapi ludahnya pun ada darahnya ya. Tapi apa yang menarik, ketika dia meludah ke tanah dan ada darahnya, darahnya pun macam matahari terbit. Jadi meludah zaman Jepun pun darahnya tuh udah macam membentuk matahari terbit, bendera Jepun. Nah, ini satu sarkasme, satu sinisme pada masa Jepun. Orang sakit pun kononnya masih membanggakan Jepun. Nah, padahal itu satu sarkasme. Ya. Pada masa revolusi pun Idrus sangat hidup ya, menggambarkan macam mana pemuda-pemuda Indonesia bertempur. Demikian hebat bertempurnya ya. Pemuda-pemuda kita ni dengan gagah berani, Idrus kata, maju ke front pertempuran ya. Tapi apa yang berlaku bila tentera British, tentera Belanda masa bertempur itu melempar granat ya. Pemuda-pemuda kita pun sama juga gagah beraninya, dia melempar pun tapi bukan granat ya. Bukan granat. Idrus kata itu macam lemper. Lemper tahu kan, makanan daripada ketan ya. Jadi granatnya dari lemper, bukannya dilempar ke musuh tapi dimasukkannya ke mulutnya karena belum sarapan ya. Jadi apa yang berlaku, Idrus kata sebenarnya masa revolusi kita tak ada senjata. Senjata kita setakat buluh runcing saja. Buluh runcing mana boleh menewaskan granat, tank Sherman ataupun kenderaan kereta kebal daripada British. Jadi itu satu bukti bahawa masa revolusi itu tak sepatutnya semuanya kita puji-puji sebagai satu nilai yang heroik. Adapun kisah-kisah yang human interest ya, yang
menarik dan menyeronokkan untuk boleh dibincang. Ya. Tapi apa yang penting, seperti saya kata, kita kena pahami dulu apa yang berlaku pada zaman Jepun dan apa yang berlaku pada masa revolusi. Lepas itu baru membaca karya sastra supaya boleh memperkayakan pemahaman kita. Ya. Termasuk yang minggu lepas saya dedahkan, Bung Tomo dia berpidato, berapi-api di radio. Itu Idrus kata, mungkin bila bahasanya Rocky Gerung sekarang, dungu. Dungu ni goblok sangat. Ya. Dia sepatutnya tak berpidato di radio, sebab dengan berpidato di radio, dia tunjukkan tempat-tempat area-area Surabaya, di Tunjungan, di mana, di Pasar Turi mungkin ya. Maka mortir ataupun bom daripada British itu dihantar ke Tunjungan, ke Pasar Turi, ke Jembatan Merah, sehingga ramai pemuda-pemuda Surabaya yang terkorban. Ekoran daripada pidato Bung Tomo yang berapi-api di radio dan diakhiri dengan takbir Allahu Akbar. Ya memang oke, membangkitkan semangat, tapi Idrus kata dungu sangat, bodoh sangat, sebab dia tunjukkan tempat-tempat arek Surabaya itu melalui radio dan ditangkap oleh tentera Inggris ya, mengenai tempat-tempat di mana area-area Surabaya itu berada. Ya. Jadi macam tu. Termasuklah yang kedua, bila kita nak faham atau boleh mengguna novelnya Senja di Jakarta daripada Mokhtar Lubis, maka pertamanya kita harus baca, harus pahami dulu apa yang berlaku pada zaman demokrasi liberal dan demokrasi terpimpin di Indonesia. 1950, 1959 di zaman demokrasi liberal, dan 1959, 1968 demokrasi terpimpin. Jadi bila kita baca terus novel Senja di Jakarta dan kita tak paham zaman demokrasi liberal zaman itu, kita pun macam tak boleh menangkap apa nih maksud Mokhtar Lubis nih ya. Tapi bila kita pertamanya kena paham dulu apa yang berlaku pada zaman demokrasi liberal dan zaman demokrasi terpimpin, kita boleh memperkayakan selepas itu membaca Senja di Jakarta. Contohnya misalnya dalam Senja di Jakarta ini wujud satu fenomena apa yang dipanggil satu rasuah, ya. Satu rasuah. Rasuah ini apa bahasa Indonesianya? Korupsi ya. Korupsi di antara elit politik Indonesia yang dimulakan zaman demokrasi liberal. Jadi tak betul bila rasuah itu dimulakan pada zaman Orde Baru, tak betul ya. Pada zaman demokrasi liberal pun, zaman demokrasi terpimpin dah ada rasuah itu ya. Zaman demokrasi liberal wujud rasuah yang dipanggil dengan fenomena Alibaba. Ya. Alibaba. Ali ini nama orang Indonesia kan. Baba ini nama orang Cina. Jadi sama ada penjawat awam maupun pengusaha pribumi ini, dia berkolaborasi, berkongsi dengan pengusaha Cina. Salah satu bentuk yang oleh pelajar-pelajar untuk menumbangkan kerajaan Orde Baru dipanggil KKN kan. KKN, korupsi, kolusi, nepotisme. Satu kolusi kan. Itu kolusi di mana Ali dia ada lisensi, ada modal, ya. Karena tak ada keupayaan, maka lisensi dan modal itu dibaginya kepada Baba, kepada pengusaha Cina. Jadi bila ada satu syarikat, bila ada satu perusahaan, syarikat raksasa, macam itu syarikat kepunyaan Ali, padahal yang menjalankan, yang mentadbir urus adalah Baba. Jadi itu yang menjadikan apa pasal program benteng daripada Menteri Ekonomi Sumitro Djoyohadikusumo tak berjaya sebab golongan korporat ataupun pengusaha Indonesianya dia adalah menggadaikan apa yang dia ada mengenai lisensi, mengenai hak-hak istimewa dalam bidang ekonomi kepada pengusaha Cina. Ya.
Itu dalam senja di Jakarta mengenai fenomena rasuah itu dari mulakan zaman demokrasi liberal sudah didedahkan. Ya. Termasuklah zaman demokrasi terpimpin. Ya. Seperti yang dah kita tahu, zaman demokrasi terpimpin ini semua kuasa politik ada di tangan Presiden Soekarno. Ya. Sehingga Soekarno ini presiden dengan kuasa besar sebab menggunakan perlembagaan yang kita panggil dengan UUD 1945 kan, Undang-Undang Dasar 1945. Perlembagaan ini memberi satu kuasa besar kepada presiden sehingga presiden boleh bertindak semahu-mahunya. Senja di Jakarta menggambarkan macam mana presiden boleh menangkap, boleh memenjarakan seseorang yang dituduh sebagai pihak pembangkang atau lawan politik atau oposisi tanpa melalui satu proses mahkamah atau proses pengadilan. Jadi banyak case yang ditunjukkan dalam senja di Jakarta yang menunjukkan bahwa kehidupan ekonomi, politik, sosial dari zaman demokrasi liberal dan demokrasi terpimpin ini digambarkan oleh Muhammad Lubis macam senja. Senja ini bila nak masuk ke petang hari kan, nak maghrib, itu senja. Jadi rejim ni macam dah keropos, dah tua sebab banyak amalan rasuah, banyak amalan tak memperkasakan pelembagaan ataupun undang-undang, banyak amalan-amalan pun yang secara sosial itu kurang elok. Karena itu novel dari novel Senja di Jakarta ini boleh memperkayakan mengenai zaman demokrasi liberal dan zaman demokrasi terpimpin. Dan akhir sekali mengenai peristiwa G30S 1965 atau PKI. Ya. Jadi bila kita nak memahami lebih menyeronokkan apa yang berlaku dengan peristiwa G30S 1965 atau PKI ini, boleh kita guna novel Ronggeng Dukuh Taruk daripada Ahmad Tohari. Ya. Minggu lepas saya dah dedahkan peristiwa G30S ini sebenarnya adalah satu refleksi, ya, satu pantulan konflik daripada tiga kuasa besar pada masa itu, pada tahun 65, yaitu antara PKI, Parti Komunis Indonesia di sebelah kiri, berdepan dengan TNI AD, Tentera Nasional Indonesia Angkatan Darat, sebelah kanan, dengan Soekarno, Presiden Soekarno selaku pengadil, selaku wasit, yang nak menyeimbangkan dua kekuatan yang tengah bersaing. Persaingan di antara dua kekuatan PKI dan TNI itu tak setakat di bidang politik, tapi di bidang ekonomi, di bidang sosial, di bidang budaya, di bidang agraria, pertanian, dan seterusnya. Dan masing-masing kekuatan sosial politik ini, dia pun mengumpulkan para penyokongnya, ya, sehingga pertumbuhan sosial kemasyarakatan yang ada pun mengikut kepada dua kekuatan politik ini. Jadi yang dipanggil dengan dalam bahasa Indonesia organisasi underbow, ya, organisasi bawahan, sama ada daripada PKI ataupun TNI AD. Contohnya PKI banyak memiliki pertubuhan underbow, macam bila di pelajarnya adalah CGMI, ya, Central Gerakan Mahasiswa Indonesia, CGMI. Bila di kalangan petani, PKI pun ada satu pertubuhan underbow namanya BTI, Barisan Tani Indonesia, ya.
Bila di kalangan sastrawan dengan budayawan, PKI ada satu pertubuhan underbow namanya Lekra, ya. Lekra, Lembaga Kebudayaan Rakyat. Di bidang wanita pun ada, dipanggil Gerwani, ya, Gerakan Wanita Indonesia. Jadi bila nanti G30S ini meletup dan tidak berjaya, ya, maka yang menjadi mangsa daripada kehancuran PKI tak setakat PKI yang dihancurkan, tapi pertubuhan-pertubuhan underbow pun terkena imbasnya sebab memang berafiliasi, berkongsi dengan PKI. Ya. TNI EDI pun macam tu. TNI EDI dia membangun satu kerjasama, ya, dengan kekuatan-kekuatan ataupun pertubuhan-pertubuhan politik sosial lainnya yang dipanggil dengan program BKS, Badan Kerjasama, ya, TNI EDI dengan pertubuhan-pertubuhan lain. Macam di kalangan pelajar atau mahasiswa, TNI EDI membina satu pertubuhan namanya Menwa. Resimen mahasiswa. Jadi Menwa itu adalah satu pertubuhan yang dibentuk oleh TNI EDI untuk mengimbangi, untuk melawan STGMI ataupun pelajar-pelajar yang berafiliasi dengan PKI. Nanti pun macam HMI atau HMI, ya. HMI pun mendapat kawalan dan perlindungan, ya, daripada TNI EDI untuk melawan PKI dan untuk melawan pertubuhan-pertubuhan yang lain. Parti-parti politik yang lain pun yang macam tak bersetuju dengan ideologi komunisme, amnya adalah menyokong daripada TNI EDI. Karena itu sama ada di peringkat pusat, daerah, maupun hingga ke kampung-kampung, ke desa-desa. Di mana wujud pertubuhan-pertubuhan sosial politik PKI, wujud pun pertubuhan-pertubuhan yang disokong oleh TNI EDI. Bila di peringkat desa, PKI ada BTI, Barisan Tani Indonesia, TNI EDI pun ada satu badan yang dipanggil dengan Babinsa, ya. Babinsa, Badan Pembina Desa. Bila wujud satu konflik agraria antara petani yang disokong oleh PKI untuk menduduki atau merampas tanah-tanah negara, maka wujud satu konflik antara BTI, Barisan Tani Indonesia, tentu dengan Babinsa ataupun dengan Koramil, ataupun dengan ahli-ahli daripada tentera Indonesia. Dalam konteks ini berlaku satu peristiwa, contohnya, ya, aksi-aksi sepihak pada tahun 65 yang nak mewujudkan satu konflik horizontal antara petani-petani yang menjadi ahli daripada BTI, Barisan Tani Indonesia, afiliasi dengan PKI, dengan petani-petani yang berafiliasi dengan kekuatan-kekuatan yang non-PKI atau non-komunis. Dalam suasana macam ini kita boleh paham lagi menyeronokkan bila kita baca novel Ronggeng Dukuh Farukmi. Seperti minggu lepas saya dah dedahkan. Ronggeng Dukuh Farukmi adalah pemeran utamanya seorang penari, seorang ronggeng namanya Serintil, yang dia buta huruf, ya, tak boleh baca, tak boleh tulis, tapi karena dia lawak, dia comel, lawak ni cantik, comel ni cantik, ya, maka dia menjadi terbilang. Dan dia dimanfaatkan oleh pertubuhan-pertubuhan budaya, seni, termasuklah BTI yang berafiliasi oleh PKI, ya, untuk memberi semangat mengenai aksi-aksi sepihak. Ya. Jadi Serintil kata dalam novel itu, dia pun tak paham. Bila dia selepas meronggeng, selepas menari, esoknya wujud satu
aksi sepihak yang dipanggil serobotan. Jadi serobotan ini satu aksi, satu tindakan memanen hasil padi, tapi sawahnya milik orang lain. Yang dipanggil oleh orang-orang PKI sebagai setan desa, setan kota ya. Tentu orang yang kaya di desa-desa itu para haji kan. Haji ini amnya adalah ahli daripada NU, Nahdlatul Ulama ataupun Muhammadiyah. Jadi serintil ini bila dia meronggeng, bila dia menari, maka esoknya wujud satu tindakan serobotan yang dipanggil merojeng. Merojeng ini memanen padi milik orang lain, sesungguhnya milik para haji, milik para orang kaya yang dipanggil oleh orang-orang PKI sebagai setan desa, setan kota. Jadi bila G30S itu meletup dan kemudian tewas, ya, tidak berjaya, maka BTI, Lekra, termasuklah serintil yang tak tahu menahu mengenai politik, pasal dia buta huruf pun terkena imbasnya, ya, terkena dampaknya. Jadi serintil kemudian ditangkap, diinterogasi, dipenjarakan, ya, sama nasibnya dengan ahli-ahli PKI yang lain, sama ada dia ahli daripada Lekra, ahli daripada BTI, Barisan Tani Indonesia, ataupun ahli-ahli dalam pertumbuhan lain yang menyokong PKI. Jadi kita kena pahami terlebih dahulu peristiwa sejarahnya. Khasnya kena baca buku-buku standar mengenai apa yang berlaku. Lepas itu baru kita boleh pilih novelnya apa yang nak memperkayakan peristiwa sejarah itu dari novel berkenaan. Sebab bila kita baca terus novelnya dan kita kurang paham apa yang berlaku dalam sejarah, kita pun pening sendiri nanti apa nih maksud daripada Ahmad Tohari dengan serintil, dengan ronggeng dukuh paruk, dengan serobotan, dengan rojengan, tak paham. Sebab kita sebaik paham bila kita tahu apa dia aksi-aksi sepihak daripada PKI. Apa dia minggu lepas saya dah dedahkan, Turba. Program Turba, turun ke bawah daripada pimpinan PKI. Sehingga menimbulkan satu konflik di peringkat akar umbi. Termasuk penari ronggeng yang buta huruf, yang tak tahu menahu dunia politik pun memandangnya dimanfaatkan oleh pertubuhan-pertubuhan yang berafiliasi dengan PKI, akhirnya menjadi mangsil, menjadi korban dari konflik politik di peringkat akar umbi. Saya pikir sudah 30 menit lebih ya bagi sarahan. Itu sarahan saya pada hari ini. Sila bagi komen mengenai sarahan pada hari ini. Jangan lupa pun tajuk-tajuk untuk membuat kertas kerja dan untuk dibentang, dipresentasikan karena dikumpul pada hari ini. Sebab kita nak mengadakan satu sesi perbincangan pada pertemuan kelima ya. Sekarang pertemuan ketiga. Minggu hadapan masih ada lagi satu sarahan dari saya. Pertemuan keempat, baru pada pertemuan kelima nak ada perbincangan. Pelajar mungkin bentang dalam 5-10 menit. Nanti saya bagi komen, bagi criticize, bagi cadangan pun supaya boleh dibuat nanti kertas kerjanya. Dan kertas kerjanya boleh nanti dikumpul pada hujung semester ya. Jadi awak punya masa yang lama untuk boleh membuat kertas kerja berkenaan. Saya pikir itu saja sarahan kita pada hari ini. Jom kita akhiri dengan bersama-sama melafazkan hamdalah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ditunggu komen ringkasnya dalam WhatsApp grup pada hari ini hingga pukul 12.10 ya, tengah hari. Jangan lewat dari 12 hingga 10 menit. WIB, WIB, Waktu Indonesia Bandung. Termasuklah yang ambil subjek MBKM. Jangan lupa boleh hantar komen ringkas pun bersabit apa aktiviti awak pada hari ini ya. Aktiviti yang bersabit dengan subjek
MBKM. Sekian, terima kasih. Insya Allah jumpa semula pekan hadapan dalam syarahan ke-4. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.